Parlamentu Nasionál aprova iha votasaun finál globál Lei Rejime Jurídiku ba Prátika Arte Marsiais. Antes tama ba votasaun finál globál, Komisaun G hamutuk ho komisaun relevante sira hala'o ona audiénsia no diskusaun kle'an ho entidade oioin governamentais, grupu arte marsiais sira, hodi finaliza konteúdu proposta lei ne'e. Nune'e liuhusi reuniaun plenária segunda ne'e, Parlamentu Nasionál aprova iha votasaun finál globál proposta lei númeru 24/VI kona-ba rejime jurídiku ba prátika arte marsiais. Diploma ne'e pasa ho votu a favór 39, kontra 0 no abstensaun 20. Iha intervensaun Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, objetivu prinsipál husi lei ne'e mak kria rejime jurídiku ida atu promove seguransa no valór étika, prevene risku sira ne'ebé bele mosu husi prátika arte marsiais iha Timor-Leste. Primeiru, ho ninia objetivu katak ita atu konsolida tiha medidas ne'ebé maka atu medidas atu promove polítika nasionál de prevensaun ba hodi halo kombate ba violénsia ne'ebé asosia ba hahalok sira, asosia ba hanorin sira ne'ebé maka bele hamosu, bele mosu durante hala'o prátika arte marsiais. Ne'e tanba ne'e ba ita ba kestaun ida. Ita la'ós mai kombate arte marsiais, maibé ita kombate hahalok sira ne'ebé asosia ho arte marsiais ne'e rasik. Segundu, nia objetivu ida fali maka atu hametin orden públika ne'ebé maka por mínimu ita tau para halo, tau hakmatek iha komunidade nia leet, para komunidade bele hala'o sira-nia atividade di'ak, i ita mós hakarak dehan katak joven sira ne'ebé maka hatama, inklina an ba iha arte marsiais ne'e bele hala'o sira-nia atividade mós ho di'ak, i ho di'ak, ho liberdade, para atu nune'e bele kontribui mós buat ruma ba dezenvolvimentu nasionál ne'e. Konteúdu husi lei ne'e determina arte marsiais tenke pratika de'it hanesan atividade desportiva, membru F-FDTL, PNTL, majistradu ofisiál justisa no funsionáriu públiku sira labele integra grupu arte marsiais hodi garante imparsialidade Estadu nian. Lei ne'e mós bandu organizasaun arte marsiais envolve iha movimentu polítiku no obriga sentru treinamentu sira atu sertifika treinadór, rejista membru sira no kumpre norma seguransa. Violasaun ba dispozisaun sira-ne'e sei hetan sansaun. Adriano Verdial, GMN.